Kokku said kolm ettevõtlikku last, kel on oma äriidee. Eelmises osas uurisime, milleks kasutatakse andmeid ja tehisintellekti. Tänases osas saame teada, milliseid samme on vaja teha selleks, et ideest päris lahenduseni jõuda. Mis on prototüüpimine ja miks on seda vaja teha? Prototüüpimine tähendab seda, et sa teed valmis oma tootest väga lihtsa ja võib-olla mitte täiusliku versiooni. Siis sa lähed inimesse juurde ja ütled, et siin on meie idee esimene prototüüp. Palun öelge, kas see töötab teie jaoks, mida võiks teha paremini? Prototüüpimine on see, et sa võtad oma selle idee ja sa teed heas mõttes ta käega katsutavaks. Et sa ei pea nagu kõiki suuri asju läbi mõtlema, vaid mõtle nagu, mis on selline minimaalne vajalik vorm selles konkreetsest probleemi lahendusest, mis sa oled idee näol välja mõelnud. Ja minimaalsete kuludega tees ära. See ei pea, isegi kui niite valdkonnas, see vahel ongi sellise justkui teibi ja kummitiimiga tehtud kokku asi, aga siis sa näed, et see hakkab visualiseerima ja kuidagi tulema kokku. Ja siis, kui sul on päriselt näidata juba midagi, lisaks oma sõnadele, siis see teeb sinu ideed oluliselt tugevamaks. Füüsilises mõttes, näiteks mingisuguse masina prototüüp on siukene makett, mis põhiliselt näitab ära, millest masin või see aparat koosneb ja kuidas see töötab, nii-öelda põhifunktsioonid. Ja tarkvara arenduses on selle nimi siis MVP, ehk siis Minimum Viable Product, ehk siis mis minimaalselt suudab selle funktsionaalsuse ära teha, milleks ta nii-öelda loodud on. Et prototüüpimine on selline iteratiivne protsess, mille raames me siis järjest nagu täiendame, muudame mingisuguse tarkvara lahenduse siis nii-öelda komponente selleks, et ta täidaks oma lõpliku eesmärki. Prototüüpimise juures on täiesti normaalne, et vajutad nuppu ja asi ei tööta. Et on hea, kui töötab, aga sugugi mitte alati ei pea. Prototüüpimisest tooteni on pikk maa, kus tuleb siis üha rohkem ja rohkem tegeleda sellega, et asi tegelikult töötaks. Tegelikult töötaks niimoodi, et mitte ainult laua peal ükskord vajutud nuppu ja töötab, teine kord vajutud nuppu ei tööta, vaid et alati töötaks või peaaegu alati töötaks. Olgu lihtne aru saadab. Käega katsutada toote puhul, nagu näiteks moosimasin saab teha lihtsalt väikese maketi valmis. Aga kuidas ma teen tarkvara prototüüpi, kui ma ei oska isegi veel programmeerida? Ma arvan, et tegelikult selleks, et sa leiaksid mingi tarkvaralise lahenduse, see pea olema kohe esialgu programmeerimine. Et piisab juba sellest, et sa visualiseerid arvutis endale oma mõtted ära. Et selleks võib olla nagu Paint juba alguses ja sealt edasi lähed siis Photoshopi ja kasutad erinevaid teisi programme, mida sa leiad googeldamise näo. Et kuidas see visuaalselt hakkab välja nägema. Mina arvan, et see on osa juba väga heast toimivast prototüübist, mida saad siis teistele anda kasutada. Ja siis sa vaatad, kuidas nad vajutavad erinevaid nuppe sinu tarkvara lahendus kasutades. Sa saad juba esialgu head tagasisidet ja see järel juba saad järgmiseid samme ette võtta. Aga kuidas ma tean, et prototüübin õigesti? Kas siin üldse on mingid reeglid? Millised vigu tehakse prototüübimisel? Ma arvan, kõige suurem viga, mida tehakse prototüüpimisel, on see, et antakse alla. See on see, et sa võtad omale plaani, sa pead selle ära tegema. Ideedega on hästi lihtne, et sa mõtled ideid ja siis sul on hästi tore mõte ja sul on endal ka hea meel selles mõttes mõelda. Aga prototüüpimise osas on see, et kui ta läheb raskeks, sa ei tohi ikka alla anda. Ja sa pead minema lõpuni välja ja mõtlema, et nüüd ma pean selle asja tehtud saama. Mida ei oska, seda õpid. Kõige tähtsam on ära anna alla. Wireframimiseks on tegelikult hästi lihtsad moodused, et sa võid võtta täiesti selle sama kaustiku, mis seal on ja sinna joonistada sellised ruudud, nagu sellised piklikud. Võid oma telefoniga võtta ja lihtsalt pliiatsiga sinna jutitamata, sinna sisse hakkad joonistama, milline see välja näeb. Ja siis, kui sa oled need joonist ära teinud, siis sa võtad oma telefoni ja laed sinna sellise appi nagu Marvel, kirjutatakse Marvel. Ja siis sa pildistad selle appiga need ülesse ja siis saab panna klikkima need oma vahel nagu linkima. Ja see võtab üli vähe aega ja siis saad reaalselt vaadata, kuidas sinu app töötab. Hästi lihtsalt, et sa ei pea isegi arvuti programme ega mitte midagi kasutama. Igal prototüübil peab olema mingi kindel eesmärk, et miks sa teda ehitad. Et kui sa teed prototüübi lihtsalt sellepärast ehitada prototüübi, siis see on nagu selline mõtetu. Aga sa peaks mõtlema, et ma tahan teha prototüübi number 1 selleks, et näha,
kas ma saan sõita 10 kilomeetri kaugusele. Ja siis sa teed ta valmis ja siis sa teed selle katse, kas sa said 10 kilomeetri kaugusele ja kui sa said, siis sa saad öelda, et oli edukas prototüüp. Füüsilise toote puhul tuleb teha neid prototüüpe ja siis neid katki teha. See on kõige olulisem, ma arvan. Aga seda peab hästi ruttu tegema, et sa teed katki ära, siis ehitad uue, siis sa teed jälle katki, siis ehitad uue. Ja noh, muidugi natuke peab inseneeri ja mõistus ka taga olema, et see nagu lõpmatult seda tsüklit tegema jääks. Idee, millega Markus ja tema vend Martin ärimaailmas kõige rohkem tuntust on võitnud, oli esmalt Taxify, milleks praeguseks on saanud taksasid, tõukerattaid ja toidukullereid ühendab firma Bolt. Milline oli Taxify esimene prototüüp? Meie esimene versioon oli hästi algeline. Et ma ehitasin selle koos ühe arendajaga suvel mõne kuu jooksul, olles ise alles 19-aastane. Aga see oli täpselt piisav, et ära testida, et see idee päriselt töötab ja inimesed tahavad seda kasutada. Ja siis, kui me juba nägime, et meil olid mõned tuhanded kliendid, siis me hakkasime korralikku toodet ehitama. Prototüüp annab su klientidele võimaluse lihtsalt aru saada, millist toodet plaanid ehitada ning saad neilt juba varakult ilma suuri arenduskulutusi tegemata küsida tagasisidet, kuidas toodet veelgi paremaks teha. Millist nõu annavad ettevõtjad meile prototüüpimisel? Ja mis sa arvad, kes on need peamised ostjad sinu tootele? Inimesed, kellele meeldivad näiteks moosi teha, aga neile ei meeldi, et seal peab mingi koristava peab palju ja palju nagu raske on teha. Ja inimesed, kes tahavad nagu rohkem tervislikult süüa, ei seda tead, mis nende moosises on. Okei, et sa saad ise teha moosi oluliselt lihtsamalt, oluliselt vähema, ütleme siis, mustusega ja ka oluliselt tervislikumalt. No jah, nagu koemoosist on palju tervislikum ise teha. Kas sul on, kuidas prototüüp valmis nii-öelda selle kohta või kuidas, kui kaugel sa oled jõudnud sellega? Mul on nagu selline joonised on valmis, milline see olema peaks, aga prototüüpi pole veel ehitanud. Okei. Aga mis on see need järgmised samud siis saavadki olema, et prototüübi ehitamine ja katsetamine? Jah, siis... Sa oled ka mõelnud, kus sa seda müüma hakkad? Kuskil internetis ma arvan, kuskil. Aga väga hea, kui sul on prototüüp olemas, siis ma kindlasti olen valmis katsetama. Et ma väga hea meelega näeks ja prooviks midagi, mis aitaks mul lihtsamini moosi teha. Kas sa oled jõudnud juba ka wireframe joonistada, milline see välja näeks? Mul mingi kujutus on olemas, aga siis ma ei ole lõpuni kindel. Esimesena soovitan ikkagi paperil joonistada oma põhivaateid ja siis alles vaadata mingisugused muid kujutusprogramme, et muidu sa keskendud asjadele, mis ei ole olulised, aga värv, font, ilu ja mingi selline asi, kui tegelikult praegu peaks siis testima seda voogu ja ideed nagu. Mida rohkem sa joonistad neid erinevaid vahelehti valmis ja tekitad näiteks Marvelis üks nagu on nupule vajutusega järgmine leht ja töötad seda osa läbi, seda enam sa leiad juba sellises planeerimise faasi, et mis kuskil võiks olla. Et siis, kui sa planeerid ja saad plaani hästi täpselt paika, seda odavam on ka tulevikus sinu jaoks arendusressurs, kui võtad meeskondaga programmeerija, kes aitab nüüd selle reaalses elus välja võia. Aga sul on endal juba läbi mõeldud, kus nupud kõik kasuvad ja kuidas see välja näeb. See on väga, väga hea. Eriti see, et sa oled teinud mõlemas vaates juba läbi. Ja kui sa lähed nüüd veel edasi, siis olen kindel, et see arendajale antud sisend on nii palju täpsem ja neil on rõõmsam seda ka täita. Karolin pöördus oma tee ise teaduskatsetuste komplektile tagasiside saamiseks Eesti ühe tuntuima füüsiku, teaduse populariseerija, noorte teadustele saate Rakett 69 peakohtuniku ning laste toiduteaduse teemalise saatesarja Magus Molekul saatejuhi Aigar Vaigu poole. Karolin on Rakett 69 saatega üles kasvanud ja see on üks inspiratsiooni allikatest, miks ta nüüd ise teaduskatsetusi teeb ning neid läbi viidud katsetusi ka teistele lastele kättesaadavaks teha soovib. Kui suure koguse sa korraga valmis segad? No umbes mingi peotäie vist. Ja igakord, kui sa neid katsetusi teed, kas oma kogused mõõdad ka täpselt ära?
No mitte iga kord, aga vahel ikka möödan, kui mul vaja teada täpselt kogust. Võt, siin ongi üks soovitus sulle, et kui sa teed sellist arendust, et kuidas erinevaid ained kokku segad ja mis see lõpuks see tulemus on, iga kord, kui sa katsetad seda uuesti ja uuesti ja uuesti, siis tuleks need koostisosad kirja panna ja see järjekord, mis järjekorras sa neid kokku segad või kuidas sa neid kokku segad. Et siis sa saad ainult olla kindel, et sa tead, mida sa täpselt teed. Et, ja siis tead järgmine kord, et mida muuta, tekivad sealt need ideed ja siis tekib ka see arusaamine, et mis muutus nendes koostisosades tekitas lõptulemuses muutust. Et niimoodi üks muutus korraga, kõik asjad kirja, saad sa aru, kuhu poole sul see süsteem liigub. No nii, ma annan teile tänaseks sellise laheda ülesande Arturiga, et me testime TikToki. Ja nagu ma enne teile rääkisin, siis testimise eesmärk ongi vaadata, kas app vastab kasutajat ootustele ja nii-öelda nõuetele. Ja teeme siis nii, et tehke TikToki kasutaja ja siis tehke oma video. Ja vaadake, kas te leiate selle käigus midagi, mis teid ennast häirib või mida teie selles appis selle protsessi käigus muudaksite. Tšaubi! Nii et tehke ära! Yes! Saite oma väljakutse läbitud. Me tegime siis kasutajakogemuse testi, on ju. Ehk siis te logisite sisse või registreerisite oma kasutaja ja ma andsin teile ülesandeks siis teha ka üks video, postitada see ja leida selle käigus, kas teid midagi ennast häirib kogu selle protsessi käigus. Ja ma ei tea, kas äkki te räägiksite mulle natuke sellest, et mis te selle appi kasutamise käigus siis leidsite või mis teid ennast nagu häiris, kui üldse häiris või äkki ei häirid midagi. Ma tahtsin pilti teha, alustada seda ja siin juhtus selline. Wow, väga lahe ju! See on kindlasti mingi viga ja vaata, mida testijad teevad, ongi see, et kui sa leiad mingi vea, siis sa püüad selle vea taas tekitada ja siis me peame selle vea nii-öelda raporteerima siis appide arendajatele või nendele inimestele, kes programmeerivad seda appi. Nii et see on väga hea, ma arvan, et me tänases episoodis kindlasti ei hakka seda nüüd uurima täpselt, et miks see probleem tekis, aga kui meie oleme testijad, kui te saate näiteks ühel päeval testijaks, siis teie töö ongi seda nii-öelda välja nukutada, et mis see algprobleem on ja millest see tekis. No super, jumal äge ju! Väga lahe, väga tubli. Lahe, kuidas teil? No, siin ühes kohas, no kui sa paned seda, kui pikalt sa tahad seda laulu panna, siis no, seal on üks joon. Siis ma võtsin näpu seal pealt ära, siis liikus kuskile ettepoole või tahapoole. Siis oli väga... See ongi, et vaata, kui me kasutame mobiili äppe, siis vaata, mobiili äppid töötavad ka erinevatel nendel seadmetel. Erinevatel seadmetel on ka erinevad ekraanisuurused, ma ei tea, mälusuurus, et see kõik võib vaata meie äppide seda käitumist mõjutada. Ja see ongi vaata testi ja töö puhul hästi oluline on ju, et me suudaks tuvastada, et näiteks kui sinul tekis see viga, et siis ka teie kahekesti oma nagu nendel seadmetel püüaks seda viga taas tekitada, et siis me saame aru, kas see viga on ainult ühe seadmepõhine või on see mitmete nii-öelda või see mõjutab nagu hästi palju erinevaid kasutajad. Et see on väga lahe, et sa selle leidsid. Ei häirinud midagi ja vigasid ka pigem ei leidnud. Mina ei märganud. Ei märganud midagi, et kõik oli hästi sujuv ja hea. Väga lahe, see on, te olete juba mingis mõttes testijad. Et kui me mõtleme vaata TikToki kasutajaskonna peale, siis ma ei tea, mis see statistiliselt
mis need numbrid on, aga vist on seal hästi palju lapsi on ju kasutab, et TikTokil on oluline tegelikult teie vanuste laste nii-öelda tagasisidet kindlasti arvesse võtta, sest et kui nad seda ei tee, siis nad võivadki vaata oma kasutajaid, ehk siis teid nii-öelda kaotada oma keskkonnast, nii et jah, aitäh, et te tegite selle väljakutse nii tublid, et kindlasti nagu kui meil järgmine kord pikemalt aega on, siis me võime rohkem uurida, et miks need vead tekkisid ja püüda see halb probleem siis leida. Jah, aitäh, et tulite! Vana hea talupoja tarkus ütleb, et 9 korda mõõda, 1 kord lõika. Prototüüpimine ongi see nii-öelda mõõtmisosa, mis aitab lahendust täpsemaks timmida. Kui lahendus hästi läbi mõeldud ja testitud, on hiljem vähem vigu, mida vaja parandada. Nüüd, kui juhtnerid käes, saame hakata oma prototüüpe ehitama ning järgmises osas uurime juba, kuidas prototüübist edasi tootmisse jõuda. Saates osalenud 5 lapsed. Morten Siimar, Karolin Kägi, Marta Johanna Tammiste. Vista Startup saatesarja toetati Startup Estonia programmi raames Euroopa Regionaal Arengu Fondi vahenditest. Külasta meie veebilehti vista.vivita.ee www.vivita.ee